Хӗрарӑмсен уявӗ умӗн Укҫу ашшӗпе амӑшӗ хулана кайса килчӗҫ, кашни валли парне туянчӗҫ. Ку пукане сана валли Урине. Тавтапуҫ, атте. Ку матрӳшке Укҫуш сана валли. Тавтапуҫ, атте, анне. Епле пулма пӗлнӗ-ши чипертен чипер-ҫке? Эсӗ ӑна пӑркаласа пӑх, ун ӑшӗнче тем пытарман-ши? Ах, Тамара, шалта чипер пукане тата хитререххи. Аня курва пӗрерӗн илчӗ пулчӗ. Кӑна та уҫса пӑх-ха. Укҫу шыҫӑ пикенет, амӑшӗ пахчана тухса каять. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, улттӑ, ҫиччӗ. Эй, матрушкасем, ӑҫта васкатӑр, епле вӗсем пурте чӗрӗ пек Куҫран пӑхаҫҫӗ ытарма ҫук хитре кӑмӑллӑ. Калаҫма кӑна пӗлмеҫҫӗ, ҫи-пуҫӗ капӑр, хӗвел пек ялкӑшаҫҫӗ. Хӗрарӑмсен уявӗ ячӗпе сире кашнинех парне паратӑп. Кӗҫӗннине карандаш, теприне кӗнеке, виҫҫӗмӗшне премӗк. Кӳлнӗ конфет. Ах, куна мӗн парас-ши? Чим, ҫӗнӗ саппун ҫак таран хам ҫӗленине. Чи аслине шурӑ туттӑрпа чӗркес. Ытарма ҫук хитре. Авватюшки! Укҫуша ан ятсӑр, сехере эпӗ ҫӗмӗртӗм, халӗ хӑмӑрӗнне илсе килсе паратӑп, эпӗ ҫӗмӗрсшӗн марччӗ. Юрать хӑть айӑпна тумарӑн, килтенсе килме кирлӗ мар, каҫару ыйтма вӗрен. Малашне патак тавралӑхне пӳрте илсе ан кӗр, вӑйӑран вӑкӑр тухать.